Zoo na, ho Paj txiv duaj tawg tawg lawm os. Paj txiv duaj tawg tawg lawm ces yog tsis ntev xwb yuav tau txiv qaum noj thiab lauj. Zoo siab. Tag kis no kuv mus pem tsev na, thiab kuv yuav mus kom tus kwv qhia kuv taum Facebook ib pliag no. Kuv mus seb nws puas nyob tsev na. Nyob zoo, caw nej sawv daws nrog wb mus xauj lub tsev loj thiab na. Wb ces nyob txom txom nyem xwb os. Zaum no luag tej thiaj saib tsis taus yus li na. Nyob zoo na, hauv no tus niam tij xov ib lub vaj zaub hauv no, tus niam tij cov zaub ua puag thaum lub 11 hli, lub 10 hli ntawd los txog tav no na. Cov zaub no mas nws tsis laus li os. Tav no nws tseem zoo li no na. Peb tus niam tij ntawd mas nws nquag kawg li os. Nws nquag ua zaub nws ntshai tsam tsis tau noj, mas nws nquag nquag li ua ib lub no, ua ib lub rau nram no na. Nyob zoo nej txhua leej txhua tus. Caw caw nej sawv daws, zaum no tshav kub kub tsawv lawm, caw nej sawv daws nrog kuv mus na, mus seb tus kwv ntawd puas nyob thiab. Mus, yog tus kwv ntawd nyob no, mus ib pliag thiab kuv coj nej mus saib saib kuv lub tsev loj nyob tau txom nyem zoo li uas Nplog lawv tej tsev xa nas nram tej liaj tej teb xwb na. Nyob zoo na, wb lub tsev loj ces yog lub no na. Wb lub tsev loj ces yog lub no. Wb ces nyob tau txom nyem zoo no xwb, yog muab hais ces tu siab kawg na. Yus txom nyem zoo no ces yus thaum lub neej yus hais tias txhob mus yuav cov tub ntsuag es thiaj tsis txom txom nyem no, tab sis yuav los yuav tau cov muaj niam muaj txiv los zoo li tub ntsuag es yus kuj txom txom nyem tshaj plaws na. Txhob muab hais xwb, yog muab hais ces tu tu siab os. Lub tsev khaub khaub hlab zoo li yus lub neej ho nyob txom nyem zoo li no. Pem no ces wb xov, peb lub pas dej no ces wb xov rau ob peb tus qaib peb tus os rau pem no na. Coj nej mus saib os. Na, kuv lub neej ces kuv tshuav ob peb tus qaib, ob peb tus os zoo li no xwb os. Kuv tsuas tshuav ob peb tug. Kuv lub neej ces kuv tsis muaj ib tug txheeb tus ze yuav cev ib qho dab tsi rau kuv. Es kuv niaj hnub mus nqa kuv niam, kuv niam tais lawv tej tsiaj tej txhu los ua noob xwb los ob hnub ntawd tub sab tseem muab kuv cov qaib cov os no nyiag tag. Kuv cov os coob coob na, tub sab muab nyiag tag. Tub sab muab kuv cov poj qaib nyiag tag. Cov qaib no nws niam ces tub sab muab nyiag du lug lawm os. Kuv mas tu siab tiag tiag li os. Luag saib tsis taus yus ces luag tsuj caij yus nkaus xwb, hais lus liaj teb los luag txeeb, luag twb ua yus li lawm los luag tseem cem yus, yus nyuam qhuav pib mus hais luag xwb los luag yeej cem yus. Ua neej nyob cas cuag nkaus li ntiaj teb no lub ntuj tsis muaj qhov muag li, yus tej tsiaj tej txhu los cas tub sab nyiag tas li xwb. Yus me nyuam nqhis nqaij taij ntse ntsoov yus twb tsis khuv tua ib tug noj li los tub sab tseem muab nyiag tag thiab. Kuv khuv xim os, tshuav npaum no kuv ntshai ntshai tsam ntsis tub sab rov qab muab nyiag. Kuv hnub hmo los saib xwb os. Ces kuv coj nej los saib li no na, kuv coj nej los saib li no. Hauv no ces yog kuv lub vaj zaub os, kuv lub vaj zaub tab sis kuv coj cov zaub qhwv rau ces qaib muab noj tag lawm na. Coj nej mus nrog kuv saib kuv lub tsev na, nyob txom txom nyem. xyoo li no xwb. Txom txom nyem os kwv tij Hmoob neej tsa sawv daws, nej pom los nej txhob thuam na. Nyob txom txom nyem zoo li no xwb os. Nyob txom nyem xwb. Kuv mus saib, kuv coj nej mus nrog kuv saib kuv tus npua na. Kuv tus npua no ces yog kuv niam tais muab os, kuv niam tais los laus, kuv niam tais niaj hnub muaj muaj mob. Kuv niam tshuav tus npua xwb, kuv niam muab rau kuv os. Kuv muab nws coj los pub es tub sab muab kuv cov qaib nyiag tas lawm. Kuv ntshai ib tsam tub sab rov qab los nyiag dua, nyiag kuv tej npua es kuv niaj hnub niaj hmo los saib os. Kuv lub neej es kuv tshuav tej qaib tej npua tej os zoo li no los tub sab nyiag nyiag kuv ntshai ntshai na. Es nej cov kwv tij Hmoob viv ncaus txhua leej txhua tus nyob rau hauv video, nyob rau hauv YouTube saum huab saum cua, kuv muab tham tu siab kuv lub neej zoo li no los nej txhob xav li cas rau kuv thiab os. Twb yog kuv muaj muaj kev tu siab, kuv lub neej txom txom nyem es kuv li cas los cas nws ti ti zoo li tom huab pom huab nti ntawm taw xwb es kuv thiaj li muab coj los tham tham. Yam nkaus li tu tu kuv siab es kuv thiaj muab coj los hais tawm zoo li no xwb los nej txhob xav li cas rau kuv os. Yog kuv muab hais thaum twg ces zoo li kuv tswj tsis tau kuv tus kheej es nej txhob xav li cas rau kuv na. Nyob txom txom nyem os, nrhiav tsis tau ib daim nyiaj daim txiag rau yus tej me tub me nyuam, lub neej thiaj li khwv khwv los ua li cas. Nyob lub vaj lub tsev txom txom nyem zoo li no xwb es khwv khwv es txhawm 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 dua vaj lub tsev no es nyuam qhuav them them tag no xwb es ib daim nyiaj los tsis muaj, ib qho dab tsi los tsis muaj, tsev twb qub tag lawm, tsev tau peb xyoos lawm. Tom no ces yog kuv cog kuv ua tsob me ntxim nkhawb na. Lus Hmoob ces hu ua txiv mos haum no. Kuv ua tsob txiv tawv tawv npaj ua ntej ob hnub kuv tsis khoom los saib los yees rau nej saib. Zaum no ces nws twb pib txi ib co me nyuam txiv qaum ntau ntau lawm na. Es cov nej cov phooj ywg txhua leej txhua tus, nej ho nrog kuv noj thiab na. Es nej cov nyob saum huab saum cua, nyob txawv rau lub teb chaws twg los kuv yuav yaum nej nrog kuv noj thiab os. Lub neej Hmoob txom txom nyem ces nyob qab vag tsib taug zoo li no, swm qhov tsawm zoo li no xwb. Nyob zoo li no txom txom nyem xwb los thov nej txhob xav li cas nawb. Es yog hais tias leej twg muaj lub siab txhawb tau kuv lub dag lub zog, pab nias tiv tas rau kuv es txhawb dej siab rau kuv tshooj YouTube, txhawb dej siab kuv tus kheej no los nej ho pab nias tiv tas rau kuv thiab. Txawm hais tias nej tsis muaj dab tsi pab tau kuv es nej hais ib lo lus zoo rau kuv los kuv yog ib tug neeg txom txom nyem ces kuv zoo siab lawm os na. Yog tias muab tham txog kuv lub neej ces kuv tu tu siab kawg li os kwv tij Hmoob txhua leej txhua tus. Twb yog kuv lub tsev na, kuv mus ua tau ib lub me me nyob rau nram kev xes nram kev loj lawm es kuv tsis los pem no kiag, kuv lub tsev sw sw li na, kuv lub tsev sw sw, nws fab fab lawm os, thov nej txhob xav li cas rau kuv na. Kuv lub tsev fab fab nws sw sw lawm es kuv tsis tau muaj lub sij hawm los tu. Kuv lam muab yees yees li no es nej nrog saib nej nrog pom xwb es hnub twg yog tias kuv muaj sij hawm es kuv mam los tu os. Ho tom no ces kuv cog tau tsob no thiab tsob nram no thiab ib tsob me me aiv yog txiv cov kuv tsis paub hais tias yuav hu li cas. Peb Hmoob ces hu tias txiv zaub kab xwb, thaum twg nws siav ces nws dub dub. Yog hais tias hli puav saum no nws siav lawm, zaum no nws tab tom txi ncw, tej zaum hnub puav saum no nws yuav siav. Kuv mam li muab yees yees rau nej saib na, es kuv caw nej sawv daws nrog kuv noj na. Kuv tuaj tom tus kwv tab sis zoo li tus kwv tsis nyob hauv tsev lawm, ces kuv los yees yees ntawm kuv lub vaj lub tsev. Txawm hais tias qab vaj tsis tau, lub neej Hmoob nyob pem toj siab, qab vaj tsis tau swb swb los thov nej txhob xav li cas rau kuv na. Thov nej txhob xav li cas rau kuv es nej zam txim pub rau kuv thiab. Kuv ua qhov twg tsis yog thiab tsis zoo los thov nej ho pab qhia rau kuv thiab. Kuv zoo siab tos txais ua tsaug rau tsoom niam tsoom txiv, cov phooj cov ywg nyob rau saum huab saum cua no na. Zoo siab peb los sib ntsib li no xwb, kuv wb ob niam tub yuav rov qab mus nram uas lub tsev me me av nram kev. Wb ho mus ua ib qho chaw nyob me me aiv rau nram kev no ces wb qhov av nram ko yog wb tsis ua ces thaum ub yog wb yuav tab sis yog wb tsis ua ces lawv yuav nyob thiab no ces wb mus ua lawm es wb ho mus nyob me me rau nram no thiab ces wb sis los rau pem no los pub qaib pub npua los mus saib tsev pem no xwb. Ho tej khoom noj khoom haus ces wb kuj tso rau hauv vaj hauv tsev no thiab mas tab sis yog wb pheej tsis los nyob lawm ces nws nphob nphob li me tub me nyuam los yeej nrog wb nyob rau nrad tas. Wb yuav mus rau pem no mus na, twb yog tub sab nyiag nyiag wb cov qaib ces wb thiaj mus yuav yuav cov ntxaij no coj los xov ces wb them them ua nuj ua nqi txog tav no, them them lub vaj lub tsev no, ua nuj ua nqi txog tav no ces wb nyuam qhuav them tas rau lub hli tam sim no xwb ces wb tsis muaj ib ho nyiaj, tsis muaj ib txheeb nyiaj mus yuav ib daim khaub ncaws rau me nyuam los sis rau yus hnav li na. Lub neej txom txom nyem os, txom txom nyem, thov nej sawv daws cov niam cov txiv, cov phooj cov ywg nyob rau saum huab saum cua, nej ho pab mus txhawb nqa kuv tshooj YouTube thiab. Nej xav hais tias nej tsis muaj dab tsi dej siab pab rau kuv los nej pab mus txhawb nqa rau kuv tshooj YouTube, nej pab mus nias tiv tas đăng ký rau xwb ces kuv zoo siab hais tias nej txhawb nqa kuv lawm no es kuv zoo zoo siab tos txais ua tsaug txhua lub sij hawm rau cov niam cov txiv, cov niam hlob txiv ntxawm, phauj yawg laus, viv ncaus niam laus niam hluas, txiv laus txiv hluas, cov kwv cov tij rau hauv tshooj YouTube no saum huab saum cua no na. Kuv zoo siab os, kuv lub neej txom txom nyem, kuv thiaj los hais li no los thov nej txhob xav li cas rau kuv na. Tej zaum kuv yuav rov qab mus tom lub rooj vag tom no mus na. Caw nej sawv daws ho los txhawb nqa kuv tshooj YouTube thiab txhob xav li cas rau kuv na. Muaj sij hawm kuv mam los yees rau peb saib dua los. Es nyob zoo rau nej thiab os.